Halloo! Kõiki juba kodus. Head iseseisvuspäeva kõigile. Kas isa kukkas juba midagi või? Laura, Birgit, Karl, Markus. Kas te kuulete? Palun võtke klapid peast ja pange telod ära. Hei! Tšau! Jõuemis, kuule. Kõht on täiega tühi, aga isa tahab seda kilu võileiba ja kartulisalatit. Ma olen ju vegan. Ma tahan seda pesto pastat, mis eelmine nädal tegid. Ja mina kullardasin endale ühe pokebooli, sest miks ei võiks nagu tavalist toitu süüa sellistel päevadel? Miks peab seda... Kilu! Nagu mina peaksin neid kalanimesid teadma. Kilu võileiba ja kartulisalatit peab täna sööma. Täna sööb presidentki kilu võileiba. Kadrikene, siin on su cappuccino, mandli piimaga ja suhkru ja laktoosi vabalt. Tänan, Markus Kallis. Sa oleks nii nummi ja teeksid siis lastele pastat. Jep. Aga kilu võileivade kartulisalati ma tellisin pime poest. Kust kohast? Pime poest. Whatever. Ma ei jaksa täna sellise gurmeega ise tegeleda. Suurepärane meie. Armas rohepööre ongi kohal. Tere, siin on teie tellimus. Kuidas sul infrajookas läks? Väga vabastav oli. Lapsed, kuidas teil tänane päev läks? Mul oli trennis suht chill. Treenalasi niisema hängida pühade puhul. By the way, mul tuleb Hispaania suus turniir ja mul läks väga uusi puutsasid. Ja praegu on ale, kas me võiksime kohe ära osta? Please. Ja Karl-Markus, kuidas... Karl-Markus? Ja kuidas sinul tänane päev läks? Ma laadsin Spotify's oma uue loo ülesse. Täiega palju laike sai kohe. Palju laike või? Palju siis? Näh, 12. Nii, ja nüüd hakkame presidendi vastuvõttu vaatama. Head nautimist kõigile! Küll on tore koos perega süüa. Tõeline kvaliteet aeg. Nagu vanad eestlased, ikka esivanemate kombel.